Psaume 97. Jéhovah est devenu roi. Que la terre soit joyeuse, que les îles nombreuses se réjouissent. Des nuages et une obscurité épaisse sont tout autour de lui. Justice et droiture sont le fondement de son trône. Le feu le précède et consume ses adversaires de toutes parts. Ses éclairs illuminent le pays. La terre voit cela et elle tremble. Les montagnes fondent devant Jéhovah comme de la cire, devant le Seigneur de toute la terre. Les cieux proclament sa justice, et tous les peuples voient sa gloire. Que tous ceux qui servent une statue sculptée prennent honte, ceux qui sont fiers de leur Dieu sans valeur. Vous, tous les dieux, prosternez-vous devant lui. Sion entend et se réjouit. Les villes de Juda sont joyeuses en raison de tes jugements, ô Jéhovah. Car toi, ô Jéhovah, tu es le Très-Haut sur toute la terre. Tu es élevé bien au-dessus de tous les autres dieux. Ô vous qui aimez Jéhovah, haïssez le mal. Il garde la vie de ses fidèles, il les sauve de la main des méchants. La lumière est apparue pour les justes, et la joie pour ceux qui ont le cœur droit. Réjouissez-vous au sujet de Jéhovah, vous les justes, et louez son saint nom. Psaume 98. Psaume. Chantez à Jéhovah un chant nouveau, car il a fait des choses prodigieuses. Sa main droite, son saint bras, a apporté le salut. Jéhovah a fait connaître le salut qu'il apporte. Il a révélé sa justice devant les nations. Il s'est souvenu de sa bonté et de sa fidélité envers la maison d'Israël. Toutes les extrémités de la terre ont vu le salut de notre Dieu. Poussez des cris de triomphe vers Jéhovah, vous tous habitants de la terre. Égayez-vous et criez de joie, et chantez des louanges. Chantez des louanges à Jéhovah avec la harpe et le chant mélodieux. Avec les trompettes et au son du cor, poussez des cris de triomphe devant le roi Jéhovah. Que la mer gronde avec tout ce qui la remplit, et la terre avec ceux qui y habitent. Que les fleuves battent des mains, que les montagnes poussent ensemble des cris de joie devant Jéhovah, car il vient pour juger la terre. Il jugera la terre habitée avec justice, et les peuples avec droiture. Psaume 99. Jéhovah est devenu roi, que les peuples tremblent. Il trône au-dessus des chérubins, que la terre soit ébranlée. Jéhovah est grand dans Sion, et il est bien au-dessus de tous les peuples. Qu'il loue ton grand nom, car il est redoutable et saint. Dieu est un roi puissant qui aime la justice. Tu as solidement établi ce qui est droit. Tu as amené en Jacob la justice et le droit. Glorifiez Jéhovah notre Dieu, et prosternez-vous devant son marchepied. Il est saint. Moïse et Aaron étaient parmi ses prêtres, et Samuel parmi ceux qui faisaient appel à son nom. Ils appelaient Jéhovah, et il leur répondait. Il leur parlait depuis la colonne de nuages. Ils suivaient ses rappels et le décret qu'il leur avait donné. Ô Jéhovah notre Dieu, tu leur répondais. Tu étais pour eux un Dieu qui pardonne, mais tu les punissais pour leurs actes mauvais. Glorifiez Jéhovah notre Dieu, et prosternez-vous devant sa montagne sainte, car Jéhovah notre Dieu est saint. Psaume 100. Psaume de reconnaissance. Poussez des cris de triomphe vers Jéhovah, vous tous habitants de la terre. Servez Jéhovah dans la joie. Venez en sa présence avec des cris de joie. Sachez que Jéhovah est Dieu, c'est lui qui nous a fait,
et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple et les brebis de son pâturage. Entrez dans ses portes en exprimant votre reconnaissance, dans ses cours avec des louanges. Remerciez-le, louez son nom, car Jéhovah est bon, son amour fidèle est éternel, et sa fidélité dure de génération en génération. Psaume 101. Psaume de David. Je veux chanter l'amour fidèle et la justice. Je veux te chanter des louanges, ô Jéhovah. Je veux agir avec prudence et intégrité. Quand viendras-tu vers moi? Je marcherai avec intégrité de cœur à l'intérieur de ma maison. Je ne mettrai devant mes yeux aucune chose sans valeur. Je hais les actes des gens qui s'écartent du bien. Je ne veux avoir aucune relation avec eux. Le cœur faux est loin de moi. Je n'accepterai pas le mal. Celui qui calomnie son prochain en secret, je le réduirai au silence. Celui qui a des yeux hautains et un cœur arrogant, je ne le tolérerai pas. Je regarderai vers les fidèles de la terre pour qu'ils habitent avec moi. Celui qui marche avec intégrité me servira. Aucun trompeur n'habitera dans ma maison, et aucun menteur ne se tiendra en ma présence. Chaque matin, je réduirai au silence tous les méchants de la terre, pour faire disparaître de la ville de Jéhovah tous les malfaiteurs. Psaume 102. Prière de l'opprimé quand il est désespéré et qu'il épanche son inquiétude auprès de Jéhovah. Ô Jéhovah, entends ma prière, que mon appel à l'aide vienne jusqu'à toi. Ne détourne pas ton attention de moi quand je suis dans la détresse. Incline ton oreille vers moi, réponds-moi vite quand j'appelle. Car mes jours se dissipent comme de la fumée, et mes os sont carbonisés comme un foyer. Mon cœur a été frappé et se fane comme de l'herbe, car j'oublie de manger ma nourriture. Mon gémissement est si fort que mes os collent à ma chair. Je ressemble au pélican du désert. Je suis comme une chouette chevêche au milieu de ruines. Je ne trouve pas le sommeil. Je suis comme un oiseau solitaire sur un toit. Tout au long du jour, mes ennemis m'insultent. Ceux qui se moquent de moi emploient mon nom comme une malédiction. Je mange de la cendre comme du pain, et ce que je bois est mêlé de larmes à cause de ta colère et de ton indignation, car tu m'as soulevé pour ensuite me rejeter. Mes jours sont comme une ombre qui pâlit, et je me fane comme de l'herbe. Mais toi, tu demeures éternellement, ô Jéhovah, et ta renommée se maintiendra durant toutes les générations. À coup sûr, tu te lèveras et tu seras miséricordieux envers Sion, car c'est le moment de lui montrer ta faveur. Le moment fixé est venu. Car tes serviteurs prennent plaisir à ses pierres et ont de l'affection même pour sa poussière. Les nations craindront le nom de Jéhovah, et tous les rois de la terre craindront ta gloire. Car Jéhovah rebâtira Sion, il apparaîtra dans sa gloire. Il prêtera attention à la prière des nécessiteux, il ne méprisera pas leur prière. Ceci est écrit pour la génération future, afin qu'un peuple qui n'a pas encore été mis au monde loue Jah. Car il regarde depuis sa sainte hauteur, depuis les cieux Jéhovah observe la terre, pour entendre les soupirs du prisonnier, pour libérer les condamnés à mort, pour que le nom de Jéhovah soit proclamé dans Sion et sa louange dans Jérusalem, quand les peuples et les royaumes se rassembleront pour servir Jéhovah. Il
m'a privé de ma force prématurément. Il a écourté mes jours. J'ai dit, ô mon Dieu, ne me fais pas mourir à la moitié de ma vie, toi dont les années s'étendent sur toutes les générations. Autrefois, tu as posé les fondations de la terre, et les cieux sont l'œuvre de tes mains. Ils périront. Mais toi, tu subsisteras. Comme un vêtement, ils s'useront tous. Comme des habits, tu les remplaceras, et ils disparaîtront. Mais toi, tu es le même, et tes années ne s'achèveront jamais. Les enfants de tes serviteurs auront une demeure permanente, et leur descendance sera solidement établie devant toi. Psaume 103 de David. Je veux louer Jéhovah, que tout ce qui est en moi loue son saint nom. Je veux louer Jéhovah, je ne veux jamais oublier tout ce qu'il a fait. Il pardonne toutes tes fautes et guérit tous tes maux. Il rachète ta vie de la fosse et te couronne de son amour fidèle et de sa miséricorde. Il te rassasie de bonnes choses toute ta vie, afin que ta jeunesse se renouvelle comme celle d'un aigle. Jéhovah agit avec droiture et justice en faveur de tous les opprimés. Il a fait connaître ses chemins à Moïse, ses actes aux fils d'Israël. Jéhovah est miséricordieux et compatissant. Il est lent à se mettre en colère et abondant en amour fidèle. Il ne fait pas de reproches constamment et ne garde pas de ressentiment pour toujours. Il n'agit pas avec nous selon nos péchés et ne nous rend pas ce que nous méritons pour nos fautes. Car autant les cieux sont plus hauts que la terre, autant son amour fidèle envers ceux qui le craignent est immense. Autant le levant est loin du couchant, autant il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père fait miséricorde à ses fils, Jéhovah fait miséricorde à ceux qui le craignent. Car il sait bien de quoi nous sommes formés, il se souvient que nous sommes poussière. Quant aux mortels, ses jours sont comme ceux de l'herbe. Il fleurit comme la fleur des champs, puis un vent souffle, et elle n'est plus, comme si elle n'avait jamais été là. Mais l'amour fidèle de Jéhovah est éternel envers ceux qui le craignent, et sa justice s'étend aux enfants de leurs enfants, à ceux qui respectent son alliance et à ceux qui prennent soin d'obéir à ses ordres. Jéhovah a solidement établi son trône dans les cieux, et sa royauté s'exerce sur tout. Louez Jéhovah, vous tous ces anges extrêmement puissants, qui, obéissant à sa voix, exécutez sa parole. Louez Jéhovah, vous toutes ces armées, ces ministres qui faites sa volonté. Louez Jéhovah, vous toutes ces œuvres, dans tous les lieux où il domine. Que tout mon être loue Jéhovah. Psaume 104. Je veux louer Jéhovah. Ô Jéhovah mon Dieu, tu es très grand, tu es revêtu de majesté et de splendeur. Tu es enveloppé de lumière comme d'un vêtement. Tu étends les cieux comme une toile de tente. Il pose les poutres de ses chambres hautes dans les eaux en haut. Des nuages, il fait son char, il avance sur les ailes du vent. Il fait de ses anges des esprits, de ses ministres un feu dévorant. Il a établi la terre sur ses fondations, jamais elle ne sera enlevée de son emplacement. Tu l'as couverte d'eau profonde comme d'un vêtement. Les eaux se tenaient au-dessus des montagnes. À ta réprimande, elles ont pris la fuite. Au bruit de ton tonnerre, elles se sont enfuies tout affolées. Des montagnes se sont élevées et des vallées se sont creusées vers le lieu que tu as établi pour elles. Tu as fixé une frontière qu'elles ne doivent pas franchir, pour qu'elles ne couvrent plus la terre. Il envoie des sources dans les vallées,
Elles coulent entre les montagnes. Elles fournissent de l'eau à toutes les bêtes sauvages des champs. Les ânes sauvages y apaisent leur soif. Au-dessus d'elles se perchent les oiseaux du ciel. Ils chantent parmi l'épais feuillage. Depuis tes chambres hautes, tu abreuves les montagnes. La terre est rassasiée du fruit de tes œuvres. Il fait pousser l'herbe pour le bétail et la végétation pour l'usage des humains, pour faire produire à la terre de la nourriture, le vin qui réjouit le cœur de l'homme, l'huile qui fait briller le visage, et le pain qui réconforte le cœur du mortel. Les arbres de Jéhovah sont rassasiés, les cèdres du Liban qu'il a plantés. Les oiseaux y font des nids, la maison de la cigogne est dans les genévriers. Les hautes montagnes sont pour les chèvres de montagne, les rochers sont le refuge des damans. Il a fait la lune pour marquer les périodes fixées. Le soleil sait parfaitement quand se coucher. Tu amènes l'obscurité et la nuit tombe, moment où tous les animaux sauvages de la forêt s'animent. Les jeunes lions rugissent après leur proie et demandent à Dieu leur nourriture. Quand le soleil se lève, ils se retirent dans leur tanière où ils se couchent. L'homme va travailler et il peine jusqu'au soir. Que tes œuvres sont nombreuses, ô Jéhovah! Tu les as toutes faites avec sagesse. La terre est pleine de tes productions. Il y a la mer si grande et si vaste, qui grouille de choses vivantes, petites et grandes. Là circulent les navires, et aussi Léviathan, que tu as formé pour qu'ils s'y amusent. Eux tous comptent sur toi, pour recevoir leur nourriture en temps voulu. Ce que tu leur donnes, ils le ramassent. Tu ouvres ta main, et ils sont rassasiés de bonnes choses. Tu détournes ton attention, et ils sont perturbés. Si tu leur retires l'esprit, ils meurent et retournent à la poussière. Si tu envoies ton esprit, ils sont créés, et tu renouvelles la surface du sol. La gloire de Jéhovah durera éternellement. Jéhovah se réjouira de ses œuvres. Il regarde la terre, et elle tremble. Il touche les montagnes, et elles fument. Je veux chanter pour Jéhovah toute ma vie. Je veux chanter des louanges à mon Dieu aussi longtemps que je vivrai. Que mes pensées lui soient agréables, je me réjouirai au sujet de Jéhovah. Les pécheurs disparaîtront de la terre, et les méchants n'existeront plus. Je veux louer Jéhovah, louer Jah. Psaume 105. Remerciez Jéhovah, louez son nom. Parmi les peuples, faites connaître ses actions grandioses. Chantez pour lui, chantez-lui des louanges, méditez sur tous ses actes prodigieux. Soyez fiers de son saint nom, que le cœur de ceux qui recherchent Jéhovah se réjouisse. Recherchez Jéhovah et sa force, cherchez constamment son visage. Souvenez-vous des actes prodigieux qu'il a accomplis, de ses miracles et des jugements qu'il a prononcés, vous, descendants de son serviteur Abraham, vous, fils de Jacob, ceux qu'il a choisis. Il est Jéhovah notre Dieu. Ses jugements s'appliquent sur toute la terre. Pour toujours, il se souvient de son alliance, pendant 1000 générations, de la promesse qu'il a faite, de l'alliance qu'il a conclue avec Abraham et du serment qu'il a fait à Isaac, serment qu'il a établi comme décret pour Jacob et comme alliance permanente pour Israël, en disant « Je te donnerai le pays de Canaan, ce sera ta part d'héritage. » C'était lorsqu'ils étaient en petit nombre, oui peu nombreux, et qu'ils étaient étrangers dans le pays. Ils circulaient d'une nation à l'autre, d'un royaume vers un autre peuple. Il ne laissa aucun homme les opprimer. Pour eux, il réprimanda des rois en disant
Ne touchez pas à mes oins, et ne faites aucun mal à mes prophètes. Il appela une famine sur le pays. Il les priva de pain. Il envoya en avant d'eux un homme, Joseph, qui fut vendu comme esclave. On lui lia les pieds par des entraves, on lui mit le cou dans les fers. La déclaration de Jéhovah, c'est ce qui l'affina, jusqu'au moment où la parole de Dieu s'accomplit. Le roi ordonna de le libérer. Le chef des peuples le relâcha. Il l'établit maître de son palais, chef sur tous ses biens, pour qu'il ait autorité sur ses princes, comme il lui semblait bon, et qu'il enseigne la sagesse aux aînés. Alors Israël vint en Égypte, et Jacob résida comme étranger au pays de Cham. Dieu rendit son peuple très fécond. Il le rendit plus fort que ses adversaires, dont il laissa le cœur changer pour qu'il haïsse son peuple, pour qu'il conspire contre ses serviteurs. Il envoya son serviteur Moïse et Aaron qu'il avait choisi. Ils accomplirent ses signes parmi eux, ses miracles au pays de Cham. Il envoya l'obscurité, et le pays s'enténébra. Ils ne se rebellèrent pas contre ses paroles. Il changea leurs eaux en sang, et tua leurs poissons. Leur pays fut envahi de grenouilles jusque dans les chambres royales. Il ordonna aux temps de les envahir et aux moustiques d'infester leur territoire. Il changea leur pluie en grêle et envoya la foudre sur leur pays. Il frappa leurs vignes et leurs figuiers et brisa les arbres de leur territoire. Il ordonna que les criquets les envahissent, de jeunes criquets sans nombre. Ils dévorèrent toute la végétation du pays, et ils dévorèrent les produits du sol. Puis il abattit tout premier-né dans leur pays, le début de leur puissance procréatrice. Il fit sortir son peuple, chargé d'argent et d'or, et parmi ses tribus, personne ne trébucha. Quand ils partirent, les Égyptiens se réjouirent, car la terreur qu'Israël inspirait s'était emparée d'eux. Il déploya un nuage pour dissimuler son peuple, et un feu pour l'éclairer la nuit. Ils demandèrent, et il fit venir des cailles. Il les rassasiait du pain du ciel. Il ouvrit un rocher, et les eaux coulèrent. Elles coulèrent dans le désert comme un fleuve, car il se souvenait de la promesse sainte qu'il avait faite à son serviteur Abraham. Il fit donc sortir son peuple dans l'allégresse, ceux qu'il avait choisis dans un cri de joie. Il leur donna les terres des nations. Ils héritèrent de ce que d'autres peuples avaient produit en peinant, afin qu'ils respectent ses décrets et obéissent à ses lois. Louez Jah. Psaume 106. Louez Jah. Remerciez Jéhovah, car il est bon. Son amour fidèle est éternel. Qui peut proclamer tous les actes puissants de Jéhovah, ou annoncer toutes ses actions dignes de louange? Heureux ceux qui agissent avec droiture, qui se comportent toujours avec justice. Souviens-toi de moi, ô Jéhovah, quand tu accordes ta faveur à ton peuple. Occupe-toi de moi par tes actes sauveurs, pour que je savoure le bien que tu fais à ceux que tu as choisis, pour que je me réjouisse aux côtés de ta nation, pour que je te loue fièrement aux côtés de ton héritage. Nous avons péché comme nos ancêtres, nous avons mal agi, nous nous sommes conduits méchamment. Nos ancêtres en Égypte ne comprirent pas le sens de tes œuvres prodigieuses, ils ne se souvinrent pas de ton immense amour fidèle, et ils se rebellèrent près de la mer Rouge. Mais par égard pour son nom, il les sauva, afin de faire connaître sa puissance. Il réprimanda la mer Rouge, et elle s'assécha. Il les conduisit à travers ses profondeurs, comme à travers un désert. Il les sauva de la main de leur adversaire,
il les racheta de la main de l'ennemi. Les eaux recouvrirent leurs adversaires, aucun d'eux ne survécut. Alors ils eurent foi en sa promesse, ils se mirent à chanter sa louange. Mais ils oublièrent vite ce qu'il avait fait, ils n'attendirent pas son conseil. Ils cédèrent à leurs désirs égoïstes dans le désert, ils mirent Dieu à l'épreuve dans les solitudes. Il leur accorda ce qu'ils demandaient, mais il les frappa ensuite d'un mal qui les fit dépérir. Dans le camp, ils devinrent jaloux de Moïse et d'Aaron, le saint de Jéhovah. Alors la terre s'ouvrit et engloutit Dathan, et elle recouvrit ceux qui s'étaient rassemblés avec Abiram. Un feu flamba parmi leurs groupes, une flamme consuma les méchants. Ils firent un veau en Horeb, et se prosternèrent devant une statue en métal. Ils échangèrent ma gloire contre la représentation d'un taureau, d'un mangeur d'herbe. Ils oublièrent Dieu, leur sauveur, qui avait fait de grandes choses en Égypte, des œuvres prodigieuses au pays de Cam, des actes redoutables à la mer Rouge. Il allait ordonner leur anéantissement, mais Moïse, celui qu'il avait choisi, intercéda auprès de lui pour détourner sa colère destructrice. Puis ils méprisèrent le pays désirable, ils n'eurent pas foi dans sa promesse. Ils n'arrêtèrent pas de grogner dans leurs tentes, ils n'écoutèrent pas la voix de Jéhovah. Alors, levant la main, il jura de les faire tomber dans le désert, de faire tomber leurs descendants parmi les nations, et de les disperser dans tous les pays. Puis ils prirent part au culte du Baal de Péor, et mangèrent des sacrifices offerts aux morts. Ils provoquèrent sa colère par leurs actions, et un fléau éclata parmi eux. Mais Phinéas se leva pour intervenir, et le fléau s'arrêta. Et cela fut porté à son compte comme justice, de génération en génération, pour toujours. Ils provoquèrent sa colère aux eaux de Meriba, et à cause d'eux, les choses tournèrent mal pour Moïse. Ils aigrirent son esprit, si bien qu'il parla avec ses lèvres sans réfléchir. Ils n'anéantirent pas les peuples, contrairement à l'ordre de Jéhovah, mais ils se mêlèrent aux nations et adoptèrent leur manière d'agir. Ils servirent leurs idoles, et celles-ci devinrent un piège pour eux. Ils sacrifièrent leurs fils et leurs filles aux démons. Ils firent couler le sang d'innocents, le sang de leurs propres fils et de leurs propres filles, qu'ils sacrifiaient aux idoles de Canaan. Et le pays fut profané par le sang versé. Par leurs œuvres, ils se rendirent impurs. Par leurs actes, ils pratiquèrent la prostitution spirituelle. Alors la colère de Jéhovah éclata contre son peuple, et il en vint à détester son héritage. Maintes fois il les livra aux nations, pour que ceux qui les haïssaient dominent sur eux. Leurs ennemis les opprimèrent, et ils furent soumis à leur pouvoir. Bien des fois il les secourut, mais ils se rebellaient et désobéissaient, et ils étaient abaissés à cause de leurs fautes. Cependant, ils voyaient leur détresse et entendaient leur appel à l'aide. Pour eux, il se souvenait de son alliance. Dans son grand amour fidèle, il avait pitié. Il éveillait envers eux la pitié de tous ceux qui les tenaient captifs. Sauve-nous, ô Jéhovah notre Dieu, et rassemble-nous du milieu des nations, pour que nous puissions glorifier ton saint nom et te louer dans la joie. Que Jéhovah, le Dieu d'Israël, soit loué pour toute l'éternité, et que tout le peuple dise Amen, loué Jah.